An hei si mer erëm bei Let's Play Far Cry 3. Mir sinn ëmmer bei der Kanoun an et gëtt nach ëmmer wéi virdrun hei geschoss. Vue que dass mer elo mol e grousse Munitiounsbeutel hunn, wollt ech nur nach kucken, wat mer elo nach brauche fir fir eng drëtt Waff nach matzehuelen oder esou. Ah, hei kann ech rëm Punkte verdeelen. Ruhige Hand. Hu mer dat? Jo. Hu mer nach eppes Cooles hei? Nee. Verbesserst Erste Hilfe, dee kann een nach huelen. Takedown verstecken ass och gutt. Okay. Sou, Herstellung. Ech wëll méi grousse Waffegurt. Wat kascht deen zweeten? Zwee Hirschfell. Ech weess net, wou ech déi elo fannen, mee Munitioun wär méi wichteg. Dowéinster brauch ech Büffelfell. A Büffele, wou fanne mer déi? Ah, cool Tattoo bei krut. Scheiss drop. Büffele fanne mer do. Da gi mer ons emol e Büffel schéissen. Ey, dat Gewier, dat ass esou geil, gell? Mee ech verstinn ëmmer net, firwat en net déi aner Waff do kaf huet. Ah, nee, merde, ech hat jo nëmmen e Rotpunkt drop gemaach. Stëmmt. Stëmmt jo, stëmmt jo. Do war nach e Wëldschwäin iergendwou. Do. Zack. Oh, wat leeft do vir? Hei eng Gefier erëm raus. Ah, leeft de Büffel. Ah, lafen zwee Büffel ronderëm. What the fuck? Oh, oh, ech mengen, den ass mer guer net friddlech gesënnt, deen do. Ah, ech mengen, du ass aggressiv mat deenen aneren do. Ech mengen, do brauch en e bësse méi, bis dass se frecken. Sou. Komm mal hin. Dat zählt ëmmer esou eng Kackmine raus, gell? Ech wëll déi net. Do war et dach elo grad. Oh, dat ass schon mal wéi bei DayZ, gell? Disgusting. Ah jo, an ech hu vergiess, d'Sprooch op Däitsch ze stellen. Do hu mer nach esou, do hu mer nach Wëllschwäin. Hu mer nach ganz vill Wëllschwäin, nach ee sou blöde Büffel. Bleif da lo mol stoen. Mee. Hues du de Koffer verfreckt oder wat? Sou. Ah, dann haben wir Pink Min erëm aus. Komm schon, Büffel häuten. Büffel. Mee putain, heute dach war dee Kack-Büffel do. Do ass et jo esou. Sou, lo misst ech jo bal genuch vun allem hunn. Guck mal, kannst du mal eng grün, sou. Bingo, sou. Wat ass starker? Tigerfell, oh, dat kann och nach waarden, ne? Waffengurt war Hirschfell, dat brauch ech de Moment jo nach net. Sprengwaffenbündel, dat ass jo fir de Moment och nach net wichteg. Sou wäit si mer jo nach net. Sou, ech géing soen, da maache mer ons lo op de Wee Richtung. Richtung Amanaki, da waart ech, gi mech dunner beamen. Sou, dohinner, zack. Okay. Ma gi mer elo ons mat Munitioun andecken, eng zweet Waff an da gi mer d'Laach iwwerfalen. Ah, kack Brécke do, gell. Ech erinnere mech, dat geet hei, jo. So, was war parat hei? Munition auffüllen, jo. Okay, wo ass déi Waff da lo hin, déi wou ech do wollt? Do. Ausrüsten, do. Ech mengen, wann ech en nach verkafen, da kann ech mer villäicht nach... Ah, nee, ech weess net. Ech mengen, et geet net duer. Bon, okay, mir sinn ausgerüst. Mir ginn dat Ganzt kontrolléieren an da maache mer ons op de Weg. Mam Tuerm hunn ech normalerweis och e Schnellreesepunkt, nee? Nee, ech mengen net. Ah, ass och net wichteg. Da markéiere mer de giele Punkt. Do. Wou ass de lo? Was do fir een? Moment. Oh, ich hab net gutt eropgezunn. Oh, frick. So, ma maachen ons mol op de Wee fir dat Lager anzehuelen. Ech géing soen, mir probéieren et erëm am Rouegen anzehuelen, well dat am wéinegste Stress gëtt. A wann net, dann ginn se einfach alleguer niddergemetzelt. Sou, do ass mäi Maschinepist, do ass mäi Maschinnegewier. Okay. An do ass mäi Snipergewier. Hunn ech jo mol e puer Schëss méi. Ech hoffen, et geet wäit genuch. A lass geet et. Mat dës Gaudi vun der Bréck ze falen. Sou, schéi propper riwwer. Mir gi rop op den Tuerm, géing ech soen, a vun do aus schläiche mir ons dann erof. Bëssen duerch d'Will. Ah, okay, natierlech geet se net duerch den Drot. Oh Gott, ech hoffen, elo gëtt net esou gefriess wéi virdrun. Ah, déi entspanend Musek. Herrlech. So, den Turm war hei irgendwo, ne? Ja, do. So, machen wir den Auto mal dahinter. Und da gehen wir op. Beim Tuerm zur Säit, wann een do e bëssen de Bierg erof geet, do huet een eng relativ gutt Vue iwwer d'Dall ënnen. Kann ech se mol als éischt mol markéieren alleguer. Souwäit ech et nach e bëssen an Erënnerung hunn, ass do och en Tiger an der Géigend, dee wou. Oh, what the fuck. Ey, wiesselt Waff, wiesselt Waff. Fuck, nee, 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 nee. Nee, nee. Du Kacktiger, du. Nix ganz Maschinengewehr raus. Dumm Sau, du. Ma wéi gesot, das ganz schnell eriwwer heiansdo. An zumols well ech net de richtege scheiß Knäppche fonnt hu, gell. Oh. Wat positiv ass, mir sinn direkt beim Tunnel gespawnt. Okay, sou kann een et och maachen. Sou. Wa mer elo hei zur Säit erofginn, hu mer nawell e gouden Iwwerbléck iwwer d'Duerf. Mä musse nach kucken, wéi mer hei erofkommen, ouni dass mer ons wéi dinn. Zack. Mol kucken, wéi wäit dat Déngen hei ziilt. Ah, et geet awer nawell wäit. Sou. Wat huele mer mol einfach de Fotoapparat, den ass am einfachsten. Sou. Deen do kritt elo net markéiert. Do ass een. Do uewen ass den Tiger iergendwou, mengen ech. Ah, ech muss nach méi wäit erof, gell? Dann ass e Wee. Ah, ech trauen der Saach net esou richteg. Gi bësse riwwer. Sou. Gi mer hei vir op de Virsprong. Wou war deen? Hei vir hinner. Vun hei hunn ech se relativ gutt am Bléck. Lo mech knéien, ouni datt ech eng Minn eraushuelen oder sou. Ech hoffen, ech hunn elo nach alles dobäi, he? Okay. Sou, Fotoapparat raus. Do hannen ass och nach ee, mee dee kréien ech och natierlech erëm net markéiert. Do. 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 So, dann ging es so immer mal los. Shift Enter. Do war een. Do war Nummer zwee. Merde, do ass nach een. Okay, ass markéiert. Fuck, do laanscht. Bon, huele mer ons mol Zäit dofir. Moment. Se hat mol fäerdeg gefëmmelt hei. Dat war och kee Kappschoss. Sou. Sou. Peter. Komm schon. Ah, net rëm do Falle. Sou. Wou waren da lo nach e puer Leit? Do ass nach een. Dohanne steet nach deen een do. Sou. Dat ass sou herrlech mat sengem Snipergewier, gell? Wat leeft? Zack. Zack. Sou, eng Kou geschoss, a lo kënnt de Rescht. Sou. Ech mengen, et sinn der awer nach do. Et ass esou wéi Moorhuhnjagd, gell? Sou, da weis dech mol. Wou ass dann de Rescht? Do op déi Këscht schéissen ech mol sécherheetshalber nach eng Kéier. Sou, ech mengen, déi ass freckt. Do ass awer nach iergendwou een. An Tiger, dat weess ech, do sinn ech mer ganz sécher esouguer. Sou, géing ech soen, maache mer ons mol hei erover. Zack. Oh nee, hei geet mer ze géi erof. Ah, waart, ech lafe léiwer e bësse méi eriwwer. Majo, esouvill dozou, ne? Also, da wësse mer elo mol, dass mer déi do vermeiden. Oh, fuck, du, what, gell? Kann jo net sinn, dat do. Oh, Misär! Ech wollt déi Folg nach haut fäerdeg kréien, tschö. Putain, bon, mir wëssen elo, wéi et geet. Komm, heile dech. Ei. Äh, gi mer e bësse riwwer. Wou war ech elo virdru erofkomm hei? Nee, hei sinn ech net erofkomm. Ech si méi hei eriwwer komm. Hei war et. Sou, elo erleedege mer dat do ganz séier. Mee ech verstinn net, firwat déi matkrut hunn, datt ech do war, gell? Sou. An enke vu vir. Kamera auspaken. Do ass een. Do ass een. Do war dach sécher nach een vu hinnen, nee? Do. Do hannendrun ass nach een. Do ass een. Deen dohanne gesinn ech net. Do ass een. Do. An do ass e Kacktiger. Wësst der wat, mir maachen dës Kéier mol anescht. Ech mengen, mir huelen dës Kéier mol d'Scharfschützengewehr an da schiessen mer op den Tiger. Vläicht kënnt en heihinner gelaf. Sou, kucke mer wat geschitt. Ah, esou vill dozou. Bass du Feichling, du Kackdéier, du. An eng Kéier. Ech mengen do treffen ech guer net méi. Bon, egal. Huele mer se schéin noeneen. Als éischt dee Vull do hannen am Eck. Dann deen hei vir. Dann den. Dann den Alarm. Dann den do. Den hei vir. Den hei. Komm. Putain. Den. Do ass een, dee wou geschoss ginn ass. Sou. Sou. Soss nach iergendeen do? Hallo? Dee blöden Tiger, dee sëtzt ëmmer do uewen. Ah, laf roueg ewech, Kackdéier, du. Ech kréien dech, keng Angscht. Komm. Ah, do ass nach een vu een. Oh, egal. Ah, Tiger, ech mengen, dee kënns de elo huelen. Wou ass dee Vull do? Putain, den Tiger, den hält zwar verdammt vill Schëss aus, gell? Äh, boah, scheiß op den Tiger. Dann machen wir nach no an dann machen wir uns de Wee fir erof. Déi zweet Kéier, dës Kéier siche mer ons eng méi sécher Route aus. Oh, Maschinengewehr. Tja, mir so léiert. Ah, hei, hei wär ich natürlich gut erofkomm, gell? Dat ass jo kloer, dat ass jo kloer. Eng Kéier mol. Wéi, ech hunn awer guer net wéi gedoen. Sou, do feelt awer nach méi. Wat seet se? Verstärkung? Blödsinn. Ech konnt den Alarm jo guer net ausléisen. Sou. Putain, da hänkt so engem blöde Pneu hei fest. Ah, ran. Jeez. Kann man alles mat hei, wat mathuelen. Wat ee kann mathuelen. Ech och meng déi do nogeluet, jo. Ah, Granaten aus dem Paradäis. So. Wow. Und tschüss. Bumm. Ah, ich meine, du könnt einen Tiger zu hören. Holy crap. Oh, natierlech geet den hei net. Natierlech geet den do och net. Dat hat mech schon erëm dick gewonnert, gell. Ass dat e Geck mat mir oder wat? Sou, ewech hei. Tiger, looss mech a Rou. Und tschüss. Sou. Wonnerschéin. Tell me about your friend. The radio said Voss was recording ransom videos of PC. PC? Paris Cove. But we call it Sunset Cove. That's one of the prisons. Got it. Remember, Jason, the strength you receive from the past will help you succeed. Maja, Gefängniseinbruch. Dat héiert sech da mol flott un. Ech géing da soen, dann gesi mer ons bei der nächster Folg erëm an da probéiere mer mol net vun enger Bréck erof an de Floss ze falen. Putain, dat do ka jo net si, gell? Sinn ech wierklech esou gutt am Fueren? Ech hoffen dat Krokodil kënnt net heihinner, dat wär guer net cool. Sou, ma wéi gesot, da géing ech soen, dann treffe mer eis bei der nächster Folg erëm, wa mer da probéieren an dat Gefängnis anzebriechen, wat am Fong total onlogesch ass. Mee bon, dann merci fir d'Nokucken, bis déi nächst Kéier. Ciao Jongen a Meedcher.